Í tímanum í dag ætla ég að fara yfir integera heiltölur í tölvum. En við ætlum að hérna fara yfir sem sagt líka nokkur önnur atriði. Ég ætla að byrja að fara aðeins yfir hérna með heimaverkefni 2. Heimaverkefni 2 kemur út snemma á morgun og þið hafið þá tíma til að hérna mæti í dæmatíman og fá hjálp til að koma okkur á stað í því. Ég mun náttúrulega láta einhverja upplýsingar á neti þannig að vera einfaldara fyrir okkur að byrja. Og hugmyndin að fáið 2 dæmatíma, þannig fáið líka einn annan dæmatíma fyrir þann það heimaverkefni til að hjálpa með þau vandamál sem lendi í. Hljóma það ekki bara vel? Flott. Svo ætlum ég aðeins að tala um hérna Piazza. Nú það þannig að hérna, mörg ykkar búin að vera að nota Piazza til að hérna, hjálpa með heimaverkefni. Þannig að 69 póstar sem voru sendir. Sem sagt, 279 hérna, allt í allt, þá sem sagt, með öllum svörum og öllu saman. Og voru 38 svör hérna frá kennurum, en það voru 69 nemendur sem svöruðu líka. Og þetta eitthvað sem mér alveg frábært að sjá, hvað margir hérna sem eru mjög virkir að hjálpa við að svara spurningum. Og það var svar sem kom venjulega innan við 17 myndum, eða svona meðaltalið 17 mynda fresti. Þannig að þetta sýnir bara að þið eru að nota Piazza og eru að hjálpa staðið að hérna reyna skilja efnið, náttúrulega má ekki svara nákvæmlega svörun sjálfum, að fá þetta að virka. En það einhver sem stóð alveg algjörlega út úr hérna af nemendum sem var að svara og það hann hérna Hlynur Hannesson, hann svaraði 24 spurningum, hann var sett í harðri samkeppni við okkur kennarana. Þegar við sjáum að hérna við svöruðum 38 og hann 24 hérna, þá var þetta svolítið, hérna, svolítið svakalegt. Fyrir neðan þar þá voru hérna 6 og 4 svör frá hinum, bara endilega hérna taka þátt. Ég kóngurinn sjálfur, hérna Hlynur Hansen, og grófi einhverja mynd upp á honum. Þannig að endilega, hérna, nýtið ykkur þetta, verið svolítið virk og hjálpi í stað. Var ekki fínt að nota Piazza, ég minn sýndist það var svona 200 okkar mann sem voru að nýta sér það. Mjög gott, flott að era. Það sem ég ætla að fara yfir í dag sem sagt, hérna, GCC þýðandinn og hvernig við búum til forrit, og síðan hvernig við erum að konverta tölum sem upprýjum farið síðast og síðan hvernig stórar tölur eru myndaðar í tölvum. Þannig að þetta verður svolítið spennandi en samt ekki dvola, sem svona segir, svona erfitt efni, en samt vín. Og meiri hlutin að þessu, fyrir utan hérna efsta línan GCC, í bókinni kafla 2.2. Þannig að endilega kikið á það. Hvað eru mörg ykkar inni sem eru byrjuð á bókinni? Þetta er hérna mjög íslenskt. bók. svona nánast eins og maður sér hérna fyrir lokapróf. Ég mæli ekki með þessu, en maður sér stundur svona fólk mæta fyrir lokapróf hérna í upprifjun okkur svolítið. Hvað séu, bænari, hvað það? Og rífa plast utan bókinu svona, hvað séu, hvað hérna kaflar þetta? En endilega nýti ykkur bókina, hún mjög góð. Það hérna til að byrja með, ég veit að kafli 2 hérna getur verið svona pínu svona sérstakur, svolítið starffræðilegur og svo framvegis, það eitthvað sem löguð í nýjustu bókinni. En þetta góð bók. Þeir eru búin að ná að lægja henni, þá þetta mjög eiganleg bók. En endilega kikið á bókina. En við skulum aðeins núna fara í gegnum hvað GCC. Ég nefndi hérna í fyrsta fyrirlesturinnum Richard M. Stallman, sem að hérna bjó til GNU og ætlaði sér að búa til sitt eigi stýrikerfi og svona hálfgert hálfgerðu svona grunnur fyrir það sem við hérna erum með í Linux. En eitt af því sem að bjó til var þessi þýðandi hérna. Stendur fyrir the GNU Compiler Collection. Gamla daga þá var þetta the C Compiler. Það svona ákvað að breyta nafninu af því þetta byrja að styðja svo mörg forritunarmál. Mér langar að fara aðeins yfir það hvernig þetta virkar, af því þetta mun vera svolítið svona eitthvað sem þið þurfið aðeins að skilja, ekki rosalega mikið, fyrir heimaverkefni 2. Þið þurfið ekki að hafa mikla áhyggjur að þið ná ekki að fylgja öllu. Þið eru alltaf að fara að læra meira og meira af þessu, bæði þessum áfanga í öðrum áfangum. Þannig að við skulum aðeins fara í gegnum það. Þið eru náttúrulega öll búin að vera að forrita eitthvað í eins og C++. Og þá eru þið venjulega með einhverjum svona skrár, sem eru C++ skrár, í þessu tilfelli á þessari mynd, C skrár, sem við mötum inn einhvern kompaler, eitthvað forrit sem getur lesið uppskriftina og býr til einhverja afurð. En svo við ætlum að skoða hérna aðeins hvað gerist bak við tjöldin, annars að fara of djúpt í það. Og það sem gerist er að við erum að þýða svona C skrár, er að hann býr til eitthvað sem köllum object skrár.
Og þið getið ímyndað ykkur þetta sem svona búta af bíl. Það að segja, bíllinn sjálfur einskis virðin ef maður sé búið að setja þetta saman í hvað sem virkar. Þannig að við eru kannski bara búa til eina hurð og vélina og okkar svo leiðis. En í lokin þá þurfa að linka þetta saman með eitthvað sem heitir linker, sem venjulega gerist bak við tjöldin þegar við erum að þýða forrit. Linkerinn, hann sameinar ekki bara þessa skrá sem við erum að setja inn í forritið, einhverja virkni, heldur líka einhver svona library sem hérna heita ýmsum nöfnum, en við ætlum bara einfalda að segja library. Library eru sem svona endurtekningar í kóða. Ímyndum okkur til dæmis sem við erum að búti gluggaforrit, Við viljum ekki þurfa að skrifa takkana sem að eru utan á eða virknina sem færi gluggana og svo framvegis. Við viljum að allt sem sameiginlegt og alltaf eins sé bara í einhver svona læberjum, ekki satt? Þannig að það voru bara að nýta okkur það sé til þegar og það linkað inn í forritin. Þannig að saman þá myndar þetta eitthvað hérna einhverja binary skrá. Við erum búin að læra það að hex jafnt gilt binary og það það sem við getum keyrt. En ég líka búin að vera að fara í gegnum að við erum með allskyns tegundur af skrám, eins og hérna plaintext skrár og svo náttúrulega myndir og bíómyndir svo framvegis, en við erum líka með forrit. En þetta eru bara dauðar skrár á harðardisknum og það þarf að keyra þær til þess að við fáum einhverja virkni. Þannig að það ekki samsvörun á milli forrit sem að keyra og forrit sem liggur bara á disknum, það bara skrá. En ég ætla aðeins að fara í smá mun á C og C++, þannig þekkið hann. Og svo ætla ég að sýna ykkur hérna linking. Þannig að nú ætlum við að fara hérna yfir á skelina og skoða það. Nei, full smell of vision. En við skulum hérna búa til eitthvað lítið forrit. Og ég ætla að búa til hérna lítið forrit sem heitir hello.c. Ég sem sagt skrifa bara emacs hello.c fyrir á eitthvað stundum vim eða nano. Og... Munur hérna, sem þið sjáið, að C-forrit, þau eru með önnur include heldur en C++. Nú það þannig að C++ með, sem sagt, aðeins öðruvísi svona, eins og maður kallar headerum, það að segja sleppi.h, en villið hann til að C++ var hanna þannig að það ætti að innihalda eiginlega allt frá C líka, þannig að við getum skrifað í C++ fyrir alla þessa C skrár, CSTDIO, svona, þannig að þetta það sem skrifir C++, en í C þá skrifar maður hérna STDIO.h og þið bara stoppið með að við erum eitthvað spurningar. En ef við búum til lítið svona Hello World for it í hérna C, þá fyrsti munur sem sjáum að það eru önnur föll, það ekki C out til dæmis. Við erum með eitthvað sem heitir printf, sem þið svona muni hægt og rólega venjast í gegnum áfangan. Og printf virkar þannig að við setjum textan sem við ætlum að prenta út hérna og við verðum að nota skástrik n til að fá nýja línur og ef við ætlum að prenta út tölur fyrir aftan þá erum við svona prósentumerki sem við setjum. Það segjum við að prósenta d, hér á að koma að tala. Prósenta p, ef það var á pointer, sem við förum í setna í áfanganum. Þannig að við erum með mismunandi hérna prósentur hérna sem segir til hvað þetta Og við getum sett síðan tölurnar hérna inn í beint fyrir aftan. Þannig að við sjáum þetta aðeins öðruvísi. Þetta mjög svipað, en aðeins öðruvísi. En nú skulum aðeins fara yfir hvernig virkar þetta þegar við ætlum að kompæla. Nú erum búin að búa til lítið forrit og ég getum séð hérna að ég sem sagt ég búin að búa til þetta litla forrit hérna. Og þá getum ég nota GCC til að búa til forritið og ég þarf að segja nafnið á skránni svo geti gert mínus o og nafnið á forritinu þannig að nú ég komið með lítið forrit sem þetta hello og skrifa út hello world og 10 fyrir aftan Hvað sér þú? Já, hérna, þetta fín spurning spurningin hérna í C++ þá þarf maður alltaf að gera hérna using name space std svona Það ekki C. Eins og segi, það meira í C++ en C og það villið þannig til að hérna, það miklu einfaldar að læra C. Það miklu einfaldar að ná yfir allt málið af því að það miklu minna. En það kemur manni stundum að óvart af því að það öðruvísi. Til dæmis geta tvö föll ekki verið með sama nafn í C.
þótt að séu með mismunandi svona parametra sem þið munið læra seinna. Það er engi klasar, eins og segi. Ímynd okkur það bara miklu minna í C. Þeir uppi staðið. Og C++ inniheldur nánast alltaf sama. Það svona 99% eins og C++. Það sést, C hérna 99% eins nema hérna, það miklu meiri í C++ heldur en C. Eru okkur fleiri spurningar hérna? Nei, bara eðlilegt. Nú ætli að sýna ykkur hérna svolítið annað. Ef ég geri hérna GCC mínu stórt C og segi að þetta bara kompæla, þá allt erum búin að enda með svo kallega O-skrá, svona objektskrá. Þetta ekki keiranleg skrá, því að ég aftur að segja og linka þetta saman við library-in til þess að það virki. Og ég get valið hana bara beint og búið til forritið svona. Takk eftir að einu munurinn var þarna, að ég slefti að láta hann linka saman skrána. Ef við kíkjum í glærurnar síðan með áðan, þá var ég með þessa hér. Ég sagði hann að búa til óskrána, en ekki að klára með að setja saman hérna heildarvirknina. Þannig hann slefti læpir í honum til aðeins. Hann ekki með neitt til að prenta út af skjáin. Það hluta kerfinu. En nú skulum aðeins skoða annan eiginleika þessu. Og það að hérna, ég get farið í... Skulum bara henda hérna hello.ro og hello. Nú ætla að gera eitt sem að hérna svolítið sérstætt. Þið eru búin að læra hvernig að kalla föll, eða ekki? Þannig ég ætla að kalla hérna print, afsækið print. Og ef ekki bara kalla tölháprint, þess að þetta svona nýtt fall. En það sem ég ætla að gera öðruvísi að ég ætla, hérna, ég ætla ekki að búa til í þessari skrá. Ég ætla að búa til í annari skrá sem heitir print.c. Þannig að nú erum búin að búa til sem sagt lítið fallina sem heitir print. Svona. Munurna inn í þessari printf. Afsaki, printf, svona. Með hello world, það hafa hennar með stóru. Svona. Þetta allt önnur skrá, ekki sett. Það getur það ekkert include eða neitt svolítið sem að segja þessi skrá tengist hinni. Þetta sikkur skráin. Nú kíkja inn á hello h og print h. Þá þessi að kalla á, já, þetta átti náttúrulega að vera með töl h hérna undan. Það sé ekki. Ætlum að kalla hérna töl h, svona. Þá skulum við þetta kíkja átt aftur. Við erum með hello og print, svona. Spurning. Já, það alveg hárrétt. Ég hérna sneri svo alveg við. Og þannig að það svona bampi fyrir þetta. Svona. Þá kíkjum við aftur á það. Þá erum við hello og print. Þá sjáum við erum með allt í hennu sikkur að skranna. Og það sem ég get gert hérna við til dæmis hello ég get sagt já þetta hérna tölháfall það ekki hluti af þessari skrá það einhvers staðar annars staðar þannig að við skulum aðeins sjá af hverju við erum að gera þetta og hvernig þetta virkar við erum búin að búa til sem sagt hérna mainfallið okkar sem á að keyra sem kallar á printf hérna fyrir neðan og þeir eru samt ekki að tengjast Það sem ég get gert hérna GCC annarkvort bara eins og venjulega og teki fram alla skrárnar og búið til forritið. Svona. Þetta eins og ég hefði búið til sikkur án bútin, alveg svo ég hefði búið til hérna bílskrokkin og vélina sér og síðan sameina þetta í eitthvað sem keiranlegt, ekki sagt. Það sem ég get líka gert, ég get sagt hérna hello C, ég ætla kompala það sérstaklega og síðan print sérstaklega Og þá sjáum við með hérna óskrárnar hér, ekki sérskrárnar. Og þetta eru binary skrár, þetta sem sagt hérna keiranlegt þegar að búa að setja saman. Þetta eins og að uppskriftirnar séu hér, en hérna bara parturinn sem við vorum að búa til. Ok, þannig að það sem ég get gert ég get tekið núna óskrárnar, svona, og búið til, hello for þetta bara á þeim.
núna byrja hérna svolítið merkileg hlutur að gerast sem hérna þið munu taka eftir að verður í heimaverkefninu og það að ég get allt í einu hent sem print.se Þannig að við kíkjum núna skrárnar hvað að þessu? Hvað vandamálið þarna? Engar tilögur. Ég sem satt með kóðan fyrir hello.se sem uppskriftin að hvernig hérna maður býr til hello forritið en ég ekki með uppskriftin að hvernig þessi hérna virkar. Ég allt einu komið með eitthvað eins og einhver hafi búið til eitthvað fyrir mig en ég fekk aldrei uppskriftin að hvernig á að búa það til. Og það sem sérstakt þetta að Ég get tekið uppskriftina og það sem búa til handa mér og samt búið til forritið. Þú veit, hvað að klikka á mér hérna? Já, þetta þannig að vera print hérna, alls ekki. Þannig ég get ennþá búið til forritið. Sem þýðir að eitt af því sem ég geri í heimaverkefninu að ég læti ykkur fá svona punktur og skrá sem gerir eitthvað, en þið með ekki vita hvað það gerir. En þið að fara að vinna í einhver öðru, hérna, svona einhver kóða, sem notar virknina sem þið með ekki sjá. Nei, ekki? Það svona hluti af ástæðanum fyrir að hérna, fara yfir þetta. Það þannig að þið gerir eitthvað grein fyrir þetta virki svona, en þið þurfa ekki að skilja þetta alveg svoleiðis alla leið í gegn. Ok, einhver spurningar til þetta? Það svona skýrt. Hvað þýðir hérna strik og hvar, hérna? Þú setja saman tvo fæla og... Hérna? Já, fyrirgjum, mínus og þýðir output. Það sem þetta loka niðurstaðan verði hérna orðið hérna meginn. Þýðir að forritum mun heita hello. Það það sem þetta þýðir. Hérna, þetta fín spurning, sem sagt, hérna, spurningin af hverju má ég henda .cs-skráni og af hverju virka þá ennþá að búa til með .ro? Þetta svolítið svona eins og við með, hérna, tvo framleiðendur, eða sem sagt, segjum að þessu í samskiptu við tvo framleiðendur, eða, já, það kannski betra að segja, þeir eru með, hérna, annan framleiðenda og þeir eru að framleiða eitthvað sjálf. Þeir eru búti bíl, En það eina sem þið að búa til skrokkurinn, ekki velinn sjálf. Og það sem þið geti gert að þið geti haft samband eitthvað framlega sem sendir ykkur bílvél, en ekki uppskriftuna hvernig þið byggjana til. Og það það sem að gerast hérna. Við erum með uppskriftuna að hvernig að búta forritið okkar, en við fengum skrá hérna, en ekki uppskriftuna. En við getum ennþá að nota þetta, við getum ennþá að púsla þessu saman. Fyrir ekki? Nákvæmlega. Sérst, punktur C er eins og blueprint eða svona hérna ritið af hvernig þetta búið til og punktur O er sérna loka afurðin eftir á. Síðan önnur spurning. Já, þetta fín spurning. Spurningin get ég nota goggin hérna í staðin fyrir mínus O? Og vandamálið með goggin hérna hann að taka textan sem kemur út úr forritinu, ekki forritið. Þannig að textin sem kemur þegar ég að búa til forritið í þessu tilfelli, Það engin, þannig að ég fengi Tómaskrá. En þetta klassisk spurning, hún kemur mjög oft fyrir. Ekki, þetta ekki hann aðeins skýrara? Þá skulum við hérna hoppa yfir í næsta mál. Það hérna umbreytingar. Þegar við að lesa byte, þetta náttúrulega eitthvað sem við fórum í hérna síðast, að þá erum við marga leið til að horfa á sem sagt byte-in okkar. Við getum horft þetta á sem sagt sem binary og... Þá að segja þessi 8 bitar í hverju byte. Við getum horta á þetta í decimal, okkar kerfi, tíundakerfi með 10 puttum, eða í hex, eins og við sem 16 putta, og svo oktal, sem mun sjálfgæfara fólk í dag. Þannig að ef við kíkjum hérna aðeins í afturhingað, þá erum við eitthvað forritina sem heitir hexdump, og ef ég hérna, keiri það til að með svo punktu sérskrána, svona, þá sjáum við hérna í hex, tölurnar og munið hex eins og binary þeiki. Er einfalt fyrir okkur að henda því fram og tilbaka. Einfalt fyrir okkur að skilja það. Og hér textin, þannig hérna sjáum við að þetta tákn
í ASCII eins og við tölum við síðast þessi stafur og hini stafirnir hérna kolla kolli eru næstu hérna byte fyrir byte. En eins og sé þetta kóði. Ef ég geri þetta sama núna við punktur O skrána þá kemur tölvert meira og það alveg ólæsilegt fyrir okkur. Það svona einn og einn hlutur hérna inni sem læsilegur af því þetta það sem við köllum bara keisluskrá eða svona hérna binary skrá. Þetta sem alvöru aðgerðirnar sem eiga sér stað til að framkvæma hlutina á örgjörunum. Ekki eitthvað sem við skiljum með mannlegu máli. Ekki? Og þetta var sem til að sjá út í hex. Mjög þægilegt að geta skoðað stundum skrár í hex sem að þarf þess. En við ætlum að kíkja núna í smá upprifjun frá því síðast og nú þetta aðeins starffræðilegra heldur en síðast. En það allt í lagi, það misjæmt hvernig fólk hérna upplifir þetta og sem við skilja þetta betur en hitt. En ef við ætlum að segja þetta umbreyta tölur okkakerfi yfir í binary, að þá getum við gert það svona. Og þetta verður svona meira eins og við myndum forrita þetta. Síðast þá fórum við yfir þetta eins og við gerum til huganum, en ef við ætlum að forrita þetta, þá getum við gert þetta í þessari hérna runu. Við sem sagt, byrjum að setja úttaki okkar sem allt 0. Ímynd okkur alla bitana sem við ætlum að fara að prenta út, þeir eru allir nullaðir. Eitt byte til dæmis. Og það sem við gerum síðan endurtekið, þangað til að hérna a verður jafnt og 0, að á meðan hérna, það byrjum við að segja hérna, við tökum töluna 2 í veldinu 2-faltof. Og þá að segja að 2-faltof kannski fjöldi bita sem við ætlum að vinna með. Og við segjum, meðan hann stærri en a, sem í okkar tilfelli 0 núna, þá ætlum við að, hérna, að já, við erum náttúrulega passa hans í stærri en a, en við ætlum að setja hérna veldið í 1 fyrir neðar. Neðan, þá voru ég að meina sem sagt, skulum gera þetta bara svona, til að opna hérna gamla góða notepad, og skulum skoða þetta með notepad opið. Ég kannski með einhverja tölu, við erum að 8 bita hérna, 1 byte, sést það nú vel, ekki? 1 byte, svona. Síðan erum við með hérna einhverja tölu sem við ætlum að umbreyta og ef við ekki að finna einhverja fína tölu, einhverja tillögur. Litla tölu. 42. 42 hljóma vel. Og það sem við ætlum að gera að við ætlum að hérna taka sér sagt veldið, þetta eru 8 bita sem við erum með og við ætlum að byrja að segja að vist að við erum með 8 bita sem við ætlum að setja þetta inn í og þá ætlum að byrja að segja 2 í veldinu einu minna en fjöldu bita sem er í 8. Það 7. Þannig að hæsta talan 128 hérna í þessu tilfelli þegi. Við saman að þessu. Og þá segjum við, ég ætla að draga 128 frá 42 og við sjáum að útkoman af því meira heldur en sem sagt hérna við fáum mínustölu af því að þetta miklu stærri tala en hérna 128 eða ekki. Eða ekki minni tala. Og það sem við gerum þá að við endurtökum hérna að segja, ja, fyrsti bitinn hérna, þetta 128. Það stærri en 42, þannig við förum í næsta bita. Þá þurfum við að lækka hérna töluna niður í 6, sem jafnt við 64. Það stærri en 42 eða ekki. Það fínt að gera það svona, það með staðsynninguna. Þannig að við færum okkur einn, förum við veldi niður einn, hérna það sem kom með 32. Og 32 minn en 42 eða ekki. Hvað gerum við þá? Munið eitthvað? Alls ekki? Við setjum einn, nákvæmlega. Og drögum 32 hérna frá, eða ekki. Og hvað eru þá með eftir? 10. Þá höldum við áfram, segjum næsta bita. Veldið við neitt, þá komum við 4. 16 stærri heldur en 10. Þannig við færum okkur hér meitt. Minku töluna. 8. Það minna. Þá drögum við 8 frá 8 hérna, eða sett 8 frá 10, komið 2, og svona höldum við áfram. Það skiljið. Gleyndist þetta 1 í 8? Hvar?
Já, það hálf rétt. Svona. Flott að fylgjast með. Ok, og næst, þá förum við niður í fjóra. Sjáum, fjóri og stór fyrir tvo. Þannig við höldum áfram að færa okkur. Ákveðan við erum komin niður í tvo. Og þá sjáum við hérna, þetta komin niður í null. Meitt hér og þá eru búin. Þetta svona eins og við myndum forrita þetta. Það að segja að láta þetta fara í gegnum þessar aðgerðir til að búa til bitaframsetninguna. Og ég með hérna betra dæmi hér. Fínt að sjá þetta svona tvisvar. Hérna, mann alltaf sé svona í byrjun að fólk finnst svolítið taka smá tíma að melta þetta til að byrja með. Og svo hérna í lok áfangast þegar að byrja að horfa upptökur og svolítið svo undir sem búið sem þetta próf. Þá eru bara, var þetta svona virkilega erfitt að skilja þetta? Þetta rosalega einfalt. En þá sjáum við. Hér dæmi sem að hérna í glærunum. Það sem við erum með 89. Við gjörum nákvæmlega sama. Byrjum að 128, 2 veldunum 7. Það eru stórt. Það eru 2 veldunum 6, sem 64. Það minna. Drögum frá, setjum einn uppi. Förum niður í 2 veldunum 5. Það 32, það eru stórt. Þá getum við sett 0. Og svona getum við haldið áfram það ekki. Niður veldið þá getum við búin að hérna fylla töfluna. Þið ekki að byrja aðeins að vera einfalt, þægilegt? Þetta áttar að vera hérna svona eitthvað sem ég gerið í huganum svona. Hvað eru margir byrjar á Cisco Binary Game búin að vera að leika sér í honum? Flott, mun ég stöla þetta. Ekki allir tilbúin að fara að keppa líka? Það spennandi. Ok, þá á módulusaðferðin. Við fórum líka í hana síðast, þannig þetta líka uppbyrjum. En hún mjög svipuð. Við hérna byrjum að segja að við viljum byrja á bita 0. Takk eftir við byrjum að tala hæsta bitan síðast. Það að segja sem var 128 eða biti númer 7 ef við byrjum að telja frá 0. Nú ætlum við að byrja á minnsta bitanum sem jafngildur 1 og við viljum að endurtaka aðgerðina módulus. Það að segja við tökum módulus af hérna tölunni okkar sem við viljum að umbreyta á tveimur. Setjum bitan yfir á næstu staðsetningu. Og ef að hérna útkoman úr þessu 0, þá setjum við 0, annars 1. Og svo hækkum við töluna 1 eftir við búin að deila með 2. Og afsakið, hérna, svo bara taka þetta hérna dæmi líka. Og það allt til að nota 42 aftur. Skulum hérna gera það svona. Við byrjum akkurat hérna megin. Og í þessu tilfelli, þá byrjum við að segja, ef við horfum hérna, við ætlum að gera módulus 2, þá að segja 42, módulus 2, og munið hvað það gerir. Það sést, deiling nema við erum að pæla í afgangnum, það að segja, hvað mikið afgangs ef við náum ekki að deila alveg upp í töluna. Og í þessu tilfelli, þá þetta náttúrulega bara, ef við deilum þessu með tveimur, þá fáum við 21. Sem þýðir að þetta alveg góðu lagi, við fáum út af þessu 0. Sem þýðir að við förum að næsta bita. Við deilum síðan hérna 42 með 2 og fáum út akkurat 21. Og það að næsta sem við ætlum að gera módulus á með 2. Út af þessu kemur 1 nákvæmlega, það 1 ágangs. Sem þýðir að við fáum 1 hérna fyrir ofan. Og við tökum 21, deilum með 2 og fáum út... Í þessu tilfelli 10, ekki satt. Þá komið 10 hérna niður og við endurtökum. Færum 1. Fáum 0 út úr. Deilum 10 með 2. Fáum út 5. Þá komið næsta stað. Og þegar við gerum módulus 2 og 5, þá kemur 1 út, það 1 afgangs. Við getum ekki deilt alveg upp í 5. Þá séum við 5 deilt með 2 og þá náttúrulega vandamálið hérna 1 út af, þannig að við endum með 2, ekki satt. Færum á næsta stað og ég glemt að setja 1, hefur að minna með það. 2, módulus 2 jæmt og 0, af því að við getum bara deilt akkurat einu sinni upp í. Og að lokum lendum við hérna með 1 sem
gerum módulus 2 á, fáum módul 1, svona. Svona. Þá færðist þessi hingað, fengum 1, við erum komin 0 út úr hérna, út úr þessu öllu saman og við erum búin að umbreyta tölunni. Þetta ekki frekar einfalt. En sé, nú erum við meira komin í að hvernig myndum forrita þetta. Nákvæmlega, þetta geti ekki verið einfaldra. Allstaðar sem eru með 8 tölur fáum við 1, allstaðar sem eru með slétta tölur, þá fáum við 0. Og það eina þægindunum við það að vera með binary. Og við munum sjá seinna meira að við erum með betri leið til að gera þetta ef við erum að nota tölvu. Að þetta þegar allt í binary baku tjöldin. En hérna starffræðilega ritmálið, var spurning? Ná, það ekki alveg. Nei, ok. Hérna svona starffræðilega framsetningin á þessu. Og þetta framsetningin sem þið notið í strjálli. Það sem við erum að segja hérna að ef við ætlum að dota hérna deilinguna á þennan hátt og þá notum við þessa hérna virkja. Ef við séð þessa virkja áður. Þetta sést, hér módulus, þá skrifum við bara mót og þetta heitir floor ef það svona L niður á við og þetta ceiling þetta fyrir upp á við. Og það eina sem þetta þýðir að ef það kommutala að þá hendu við því, við hendu við niður. Þannig að ef þetta 2,5, þá okkur alveg sama hvað talan fyrir aftan hún fer bara niður. 2,5 það bara 0, 2. Ef þetta 2,999, þá samt 2, af því að kommutalan fyrir alltaf niður. Og ef þetta í öfu átt, að segja að þessi myndi snúa upp, þá vorum við að setja þetta upp á við. Kommutala alveg sama hvað hún lítil, það mun hækka töluna. Þannig að 2,1 yrði 3, bara því kommutalan fyrir upp á við. Og svo hérna módulus. Þannig að þetta svona starffræðilega framsetningi sem við munum rekast á aftur og aftur. Ekki? Þannig að hér mæri formúlan ef við ætlum að gera hérna deilingu með hérna heiltölum. Það að segja við ætlum að reyna að passa að verða engar kommutölur. Og þetta svona það sem að þið munum sjá að við erum nánast alltaf að lenda í þegar við munum vinna með tölvur. Að þá erum við aldrei með kommutölurnar. Og við munum rekast á að þetta skiptir verulega miklu máli fyrir að tala niður og upp. Og í okkar tilfelli í tölvum, þá fer hún nánast undantekningalaust alltaf niður. Eða síst, við missum alltaf kommutölurnar. Og þetta mun hafa áhrif á áfangan. Leynir á sér. Þannig að hér módulus aðferðin sem við tókum aðan. Módulus á tveimur á 107, þá komið 1. Endurtökum hérna með deilingu á tölunni til að fá út næstu tölu og sjáum að þetta í það að breyta líknum með það. Sérst, ja, þetta sérst varla hjá mínuskja, sérst vel uppi. Þá sjáum þetta til að vinna með base 2 og svona getum við hægt og rólega umbreytti þessu, tekið 53 útkomin á fyrri, tekið módulus og deilingu og svo hægt og rólega séð hvort þessi 8 tölur eða sletta tölur og fyllt inn í töfluna, þá getum við komin neyri 0. Allir sem á að fylgja þessu, að gera stopp með þetta hérna eitthvað á hratt. En, jó, annars spurning. Þurfum við að kunna allar Já, spurningin sem sagt hérna, þurfa að læra allar aðferðir til að umbreyta binary yfir í decimal. Sem sagt hérna, ég verð ekki aðan að það. Já, bara nóg að kunna eina aðferð til að umbreyta. Í þessum áfanga þá, hérna, þá þurfum við ekki að kunna nema eina aðferð, en takið eftir að sumar aðferðina hendi ykkur betur en aðrar. Ég nokkuð viss að þegar að þið eru byrjað að hérna, beita einhverjum svona aðferðum, og ég tala ekki þau leika ykkur í Cisco binary game, að þá aðferðin eitthvað voðalega eitthvað eigin eða ekki. Það nú svo fljóta að þessu. En það sem skiptir máli þeir að forrita þetta, að þá hérna, þá veljið kannski eina frekar en aðra. Það eru margar leiðir til að gera þetta, þau eru bara að sýna tvær. Það gaman að sýna einhverjar fleiri sem eru betri, en hérna, við munum rekast á það heldur sjálf. En það sem flott við þessa aðferð, módulus aðferðina, hún augljóslega aðeins flóknari fyrir okkur að gera í huganum, þeir eru með leiðilega tölur. En þeir eru verið með, hérna, ætlum að umbreyta einhver annað talnakerfi eins og hex, Það getur gert nákvæmlega sama nema við ráðum tölunni hérna fyrir neðan. Það að segja í hvaða talnakerfi við fari. Og þið munir þetta rekast á í framtíðinni að hérna, þegar þið eru að senda til þessu viðhengi e-mail, þá hérna, þá e-mailið sent
í einhveru allt öðru svona talnakerfi til að láta að taka minna pláss. Þannig að hérna, þetta nýtist ykkur á fleiri stöðu. En þá getum við séð, ef við gerum módulus aðferðinni hérna, og þá getum við tekið hérna módulus 16, tekið útkomuna á því, það sem afgangs, og það hérna í þessu tilfelli E eða 14, og svo bara gerum við nákvæmlega sömu aðferð. Þetta náttúrulega base 16, 16 puttar, eða ekki. Þetta ekki magnaði? Það alveg frábælið til að gera það. Einhverja spurningar út í þannig hluta? Ég bara frekar augljóst, búin að sjá að allavega tvisar eða þrisar. Þá skulum fara í annað efni og það hérna multi-byte data types. Þá að segja, gagnatypu sem eru stærri en eitt byte. Og það kemur að ljósa það eins flóknara virðist vera. Það sem sagt, við erum búin að vinna með byte sem átta bitar. Og með einu byte getum við talið frá 0 upp í 255. Það að þið eru bara með átta reyti til að setja tölnar í eða ekki. Hæsta talan þá fullt hús, allt einn. Átta bitar sem einn. En augljóslega þá erum við venna að vinna með miklu stærri tölur heldur en hérna, 255 eða ekki. Það svolítið einfaldur heimur eða við getum bara sett allt yfir á eitt byte eða ekki. Þannig að þá spurningin, hvað gerum við þegar við erum með stærri tölur? Og það að setja saman mörg byte til að mynda stóra tölur. Þannig að við erum komin núna með það sem vorum að tala síðast, samhengið. Það ekki nóg að horfa bara eina tölur sem þetta tala sem hérna 0 til 255, við erum allt inni komin samhengi. Tvö byte að mynda stærri tölu. Þannig að við erum með einhver staðar í tölvunni, einhver hérna nokkur byte, og það gætu mynda stærri tölu. Þannig að við getum sagt þessa fjögur byte mynda eina stóra tölu. En þá kemur spurningin, en hvernig vitum við samhengið? Og hversu getur svarað með því? Hvernig vitum við samhengið bara að sjá hérna allt í einhver bæt upp á þurru? Ef ég hendi einhver bætum í ykkur, hvernig vitum við samhengið á þessu bætum? Takk eftir að eina samhengið eða það sem forritið að vinna með. Þetta getur verið mismunandi hvað hérna, forritið að horfa á þetta sem. Við getur verið með eitt forrit sem horfir á þetta minni stundum sem stóra tölu, stundum sem litla tölu og svo framvegis. Þannig að tekja eftir að samhengið fer bara eftir hvað að keyra á þessu. Það getur verið hvað sem Og þetta eitthvað sem skiptir rosalega miklu máli því þið munur rekast á þessum áfanga að stundum þurfi að skiptum samhengi á nákvæmlega sömu gögnin. Ekki? En þetta ekki alveg bara svona hérna einfalt, við þurfum að horfa aðeins betur á það líka á eftir í hvora áttina lesum við bætin. Þannig að sjá við, svona integral data types, þetta eru heiltölur og það eru venna hérna þessu kvöldum unsigned. Ef þið notu unsigned tölur, þá eru að tala tölur sem eru hérna bara náttúrulega tölur og eru ekki með mínustölur. Þannig að tölum það byrja frá nulli og telja upp á við. Ef við erum með signed tölur, þá eru líka með mínustölur. Og þá náttúrulega örugglega einhver rosa spenntur fyrir þetta, hvernig búið til mínustölur? Hvernig getum við að setja þær fram? Það eitthvað sem við kíkjum á í næsta tíma og þá ætlum við að fara nákvæmlega hvernig við setjum saman mínustölurnar. En það sem skiptir mestu máli hérna að hafa í huga að tölur í tölvu eru alltaf takmarkaðar við stærðina sem við erum með. Strax við reynum að setja eitthvað hérna, meira inn í, þá erum við komið vandamálið ekki. Þegar við erum bara með takmarkaða líði sem getur sett tölunar inn í, við getum ekki búið til stærri tölur heldur en þessi dálka sem við erum með. Það mjög mikilvægt. Það oft sem að fólk heldur alltaf við höfum hérna, endalaust magn einhvern veginn. Við erum eftir að koma á staðið, það eru mjög mikið á takmarkun hérna. Ok, þannig að þetta eru alltaf nákvæmar tölur. Og þegar við erum að tala svona integera, plus og mínustölur, þá erum við með C og C++ þessa hérna tölur, eða ekki. Við erum með hérna char og unsigned char, eftir hvort við erum að tala áttabita tölu sem hérna mínus og plústala, eða hvort hún unsigned og eru bara plústölur. Síðan erum við með hérna short
sem tekur 2 byte, 16 bita. Og það nær hérna greinlega stærra bil, ekki satt? Við erum með hérna plústölur og mínus og plústölur. Takk eftir þetta alltaf jafnmargi möguleikar. Eini munurinn að hérna bilið byrjar á mínus eða fer hérna upp í byrjar á mínus og fer upp í plústölu á meðan hinn byrjar á nulli. Af hverju alltaf jafnstór bil annars? Fyrirgefi? Jafnmargi bitar, jafnmargi byte. Það hár rétt. Af því við erum með takmarkapláss. Það skiptir ekki máli hvernig horfum á það. Við erum bara með alltaf 8 bita eða 16 bita. Og svo erum við hérna int og unsigned int til að vera með 32 bita sem eru miklu, miklu stærri. En hérna kemur eitt sem að hérna byrja að skipta máli. Og við myndum svona hægt og rólegt að kynna dýpur og dýpra. Að það að við erum vel að tala 32 bita tölfur og 64 bita tölfur, ekki satt? Og þetta hérna... Þetta hefur svona með örgjörun að gera. Mér finnst alltaf gott að segja að örgjörun svona eins og manneskja. Og hann með hérna eitthvað sem kallast register sem þau munu kynnast betur í áfanganum. Og það svona eins og hendurnar. Það vill henni til að þeir eru með svolítið margar hendurnar. En það stærsta sem hægt að halda á í einu talan sem kemur fram hérna. Það svona þægilegt að horfa þannig. Þannig að þetta 32 bita tölva Það getur hann haldið á 32 bita tölu í einni hendi. Sem þýðir að hún getur ráðið við tölur sem eru að þessari stærð. Hún gæti ráðið við stærra ef hún heldur ráðið við tveimur höndum. En þetta stærðin á lófanum. Ef við erum með 64 bita örgjöra, þá eru miklu stærri hendur. Þetta haldið á hérna 64 bitum. Og þetta eitthvað sem hérna veldur smá ruglingi, því að þegar við erum að forrita í C og C++, að þá þurfum við svolítið stundum að horfa á þessar tölur hérna á pæli í bítunum við, hvaða kompælar með, og okkar tilfell að GCC, og hvaða örgjör með, af því það hefur áhrif á þessar tölur. Í GCC þá long 64 bita á 64 bita tölvu, en 32 bita á 32 bita tölvu. Ok, þannig að þetta getur haft áhrif þegar að forrita, þegar þið bjuggum til forriti fyrir 32 bita, Og svo breyttist allt saman þegar fórum yfir í 64 bita. Ég magna það. Reyndar hérna á símónum ekkar þetta með arm örgjöra og það vill hann til að hann hérna aðeins öðruvísi líka, þótt að segja nota ekki sé. Og það að hérna char hérna 0 upp í 255 en við erum sérstaklega að segja signed, þannig að það snýst við. Þannig að tekja eftir, sami kompælir, mismunandi örgjörar. Við erum alltaf að vera hérna varbergi fyrir þessu. Einhverja spurningar út í þetta? Nei? Ok. Nú það þannig að við erum með margar tegundur örgjörum. Við erum með fullt af einhverju svona risastórum örgjörum fyrir hérna, risastóra vélar sem eru reynda sem hægt og rólega búin að vera fasast út. En við erum líka með örgjörum tölvunokka sem er venjulega hérna intil og AMD örgjörar. Svo erum símónum þá erum við aðra tegundur örgjörum sem ARM og MIPS. Þannig að við sjáum að við erum með fullt af tegundum örgjörum. Og það vill henni til að þeir eru svolítið misjafnir. Þannig að þegar við erum að vinna með hérna eina tegund af tölvu, að þá getið hérna regluna breyst, eins og hérna sjáum við. Hér eru eitthvað adressur í minni, hér eru eitthvað sem geymt í minni, og þegar við erum að horfa á að þetta byrji sem sagt, eða einhver gögn byrji einhver staðar eins og þessari hérna adressu, Að þá getum við sagt, já, þetta eru 8 bitar og það hérna í hex 43 eða stafurinn D ef við erum að pæla í þessu út frá ASCII. En ef við setjum 2 saman, þá getum við sagt, já, þetta eru 2 byte ekki satt sem mynda hérna einhverja stærri tölu fyrir 0x43 í hex og setni 0x2. Og svo náttúrulega við ætlum að búti stærri tölu Og þá setjum við nákvæmlega saman, ef við segjum hérna, þetta eru 4 byte og það mynda stóra tölu og þetta eru bætin sem eru í þeim. En þá kemur hérna spurningin til ykkar sko, hvernig vitum við í hvaða átt þessi byte eru sett saman? Takk eftir að þegar við erum að búa til svona örgjöra og þá getum við búina til með að setja hérna saman bara físika hlutin og sagt að ég les tölunni einátt eða hina, eða ekki?
ef ég með blað einhver staðar sem ég skrifa eitt byte á fætur öðrum þá geti ég lesið í sikkur áttina. Og ef við erum að horfa á þetta hérna svona þá erum með bætin í sikkur áttina og við getum sagt hérna annaðhvort það sem 16 bitar hérna sem mynda eina tölu eða 32 og við getum þá til dæmis skoða þetta þegar við komin hérna með eitthvað svona forrit og þið þurfum ekki að kunna nákvæmlega það sem að gerast hérna í þessum forriti ég vil bara sýna ykkur hvað það gerir þetta að taka tölu sem hérna a sem 0x41424344 og taka eftir að nota printf og hérna %d taka eftir að við getum sett þetta oft inn í Þannig að við segja a, ég ætla að prenta út á tvo vegu, þessi tölu og í hex. En svo náttúrulega að henda henni allt einu yfir í b. Takk eftir að við erum að horfa sömu upplýsingarnar á marga vegu. Í þessu tilfelli. Þannig að það sem við sjáum að ef við erum að horfa á alla töluna, þá myndar það þessa hérna stóru 32 bita tölu. Ef við erum bara að horfa á 16 bita af þessu, þá erum að horfa á þessa tölu. Og að lokum, ef við erum bara að horfa hérna eitt bæta af þessu, þá það d. Engi. Þannig við erum hérna, við getum verið að horfa á nákvæmlega sömu gögnum með mismunandi vegu. Sömu bitana. En ef við ætlum að horfa á sem sagt hérna, hvernig þetta geymt í minni, að þá munum við sjá að það til tvær tegundir, eða svona reyndar til fleiri en svona 99% á öllum kerfum byggja þessum tveimur kerfum. Og það eitthvað sem við köllum big-endian, það sem við segjum að hérna, stærsti bitin byrjar á hæstu adressunni. Svo eitthvað sem heitir little-endian, sem segir að minnsti bitin byrjar á minnstu adressunni. Og við skulum kíkja á nokkuð dæmi. Við erum með sem sagt hérna einhverja breytu sem heitir x, og við ætlum að hérna, Horfa hann í hex, þá lítur hún svona út, 0x123456 og hún hérna einhverju adressu 100 í minni. Og þá lítur hún svona út í big-endian. Það að segja, hún geymd á þennan veg innan big-endian og takk eftir að það þægilegt fyrir okkur að lesa hana á sama hátt og við sjáum hana á blaði. Þegar hún geymd svona. Little-endian, þá snúa bætin, takk eftir, bætin í öfugri röð. Þannig allt hérna byrja 0-1 hérna megin, Svo 2, 3, 4, 5 og 6, 7. Hvort haldið þið séu með little-endian og big-endian á tölvunum ykkar sem þið þurfum að borða? Bara svona rétt að teka. Það sé ekki þið. Big, það reyndar little-endian. það hérna. Hönnuðir hérna örgjöruna ákvæða þetta að vera little-endian. Það ekki að breyta þessu, þetta bara svona þetta vírað. og við skulum aðeins pæla í hérna hvaðan kemur þetta? Því nú byrja margir að spyrja sig spurningar eins og býttu, þetta fáránlegt eða ekki? Það miklu óþægilega að lesa little-endian á þennan veg. Og svo einhver aðrið sem segja, já það rosalega þægilegt að hann þetta þannig að hérna, endi á hinn veginn. Og fyrir upp í staðið það skiptir þetta engu málið ekki. Það hefur smá áhrif á okkur. Við skulum spá aðeins pæli, hvað komu sem nöfn, big-endian og little-endian? Hvað eru margir inni sem þekkja söguna hérna Gulliver's Travels? Einhverjir? Þetta sem sagt hérna Gulliver fer á ferðalag og endar hérna í puttalandi, þar sem eru fullt af einhverjum svona litlum manneskjum sem eru að starfa þumalputta. Og svo hann búinn að búa hérna í einhver tíma í kringum alla litlu manneskjurnar hérna í þumalputtalandi, þá allt henni kemur í ljós að það stórt stríð á milli þessara einhverja tveggja sem satt svona, hvað maður að segja, landa í þessum heimi. Og hann hefur velta fyrir sér, byrju, af hverju þeir eru stríði? Út af hvað gekk þetta stríð? Og það kemur í ljós að hérna, eitt svona gamall þumalputti, þarna getur sagt honum nákvæmlega hvernig hérna þetta byrjaði. Og hann segi, já, sko, kóngurinn hann hérna, hann var að brjóta egg og honum fannst betra að byrja að brjóta það hérna litlu megin en ekki stóru megin á egginu. Og hann vildi gera það lögum að það væri hérna brotið alltaf litlu megin. Og það kom styrjöld, hérna stóru megin á móti litlu megin. Eða ekki, eða big-endian á móti little-endian.
Þannig að það sérstaklega að undirstrika hvað þetta fáralegt. Þetta skiptir engu máli, hvort sé big-endian eða little-endian, þeir upp í staðið. Þetta hérna, þetta bara svona, hvoru megin borðar ekki þitt, ekki? Ekki? Ok, við skulum aðeins skoða hvaða svona arkitektur eru til. Við erum með, sem sagt, mismunandi örgjura, týpur, út allan heim. Og little-endian, við erum með hérna það sem við köllum X86, og X86-64, og við munum svona ræðum þetta aðeins meira í seinni tímum, og MIPS og ARM og ITANIUM, takk eftir þetta fullt af einhverjum örgjörum. Svo eru mismunandi stýrikerfi sem styðja mismunandi örgjöra, ekki satt? Þannig að við getum keyrt sum stýrikerfi á sum örgjörum og önnur stýrikerfi á öðrum örgjörum, stundum bæði eftir hvernig það hönnuð. Við sjáum að hérna Linux styður heilan helling og líka önnur af þessum kerfum. Sjáum að Mac-in styður bara þessa tvo, reyndar hérna að nýbyrja að styðja meira með símonum, það mætti bæta því hérna við. Og svo eru með hérna Windows sem keyrir reyndar hérna ferða eftir kortur að tala mobile útgáfuna ekki, en hann keyrir á mismunandi örgjörum líka. Síðan eru með allt öðruvísi örgjöra, þessu kölluðu big-endian örgjöra. Og takk eftir að það eru aðrir örgjörar, allt aðrir örgjörar, og það eru fullt af öðru stýrikerfum sem að keyra til þess bara á þeim örgjörum en ekki á þessum sem að við kannski þekkjum hérna fyrir ofan. Þannig að X86 og X86-64 er þessi venjuleg örgjöru sem flestir eru með á hérna, tölvunum sínum, hérna laptop og desktopi heima. Á meðan þessir hérna eru svona venjulega stærri örgjöra sem eru keyrðir á einhverjum risastórum vélum. Það ekki svolítið magna? Einhver spurningar þetta? Það mikið sem þetta spyrir hérna, óvalega gaman. Eins og ég segi, það eitt frumskóra örgjörum, en, já, spurning. Af hverju eru þá stóru vélarnar og það big-endian? Já, spurningin af hverju eru hérna stóru örgjörum að nota big-endian og af hverju hinn eru nota little-endian? Þetta virðist vera svolítið þarna, en þetta ekki alveg svo einfalt. Við erum að tala að sumar af þessum örgjörum eru, sem sagt, þetta eru upphæluðu stóru örgjörunir. Ítanium, hann varð kannski ekki svo vinsæll, en hann varð svona hérna átt að vera stóru örgjöri. Og við sjáum að eitthvað af þessu stóru örgjörum eru líka hérna megin, og það af því að hérna, þetta fer bara eftir hverju búið til örgjöran og hvernig hann lítur út. Þannig að það ekkert sem segir að hérna að þessi sé eitthvað betri en þessi hér. Þeir eru bara byggjandinn en little-endian. Ekki? Þannig að það ekki tengsl þar á milli hvort sé stóru örgjöri ekki. Það bara af því að fyrirtæki sem voru búa til ákvæðið væri þannig. Ok. Og við skulum sjá, hvernig lítur þetta út? Við erum með hérna einhverja tölu hérna, 15213 og endurskrifum henni hex. Þetta sama talan, bara skrifið á tveimur kerfum og svo binary útgáfan og hex útgáfan brotið niður hérna, takk eftir alltaf samsvörun. Þessi fjóri bitar mynda 3 og þessi fjóri bitar mynda B og svo framvegis. Þannig að þetta allt samsvarandi. En þegar við erum að horfa á þetta í sikkuru örgjörunum, segjum hérna 32 bita Intel örgjöra, EA32, sem að held að flest ykkar séu örgulega ekki með aðgang lengur, þetta var alltaf í gamla dag. Og síðan erum við 64 bita hérna, sem sagt, Sun 12, eða segi, þetta er þetta hérna, 32 bita tala í Sun. Í rauninni eftir að standa hann að spark, ekki Sun, en það sérstök tegut örgjöra. Og takk eftir að þeir snú akkurat bætunum öfugt. Þetta nákvæmlega sama talan, en þeir snúið söfugt. Og þá kemur spurningin svona til ykkar aftur, ég nú búin að svara þessu. Hvort Intel örgjörarnir, eins og 32 bita, Intel og AMD örgjörarnir, little-endian eða big-endian? Little, nákvæmlega, það því ég sagði það. En hérna, þá sjáum við, við erum með little-endian hérna, hérna megin, og svo big-endian hér. En svo kemur svona smá vandamál. Þegar við erum að senda upplýsingar á milli tölva í gegnum internetið. En þá náttúrulega eins gott að þetta snúi rétt hann eða skilja þetta. Eða þeir fatti, já ég þarf að endurraða tölunum þannig að við séum sammála um hvernig þetta er geymt. Og þetta er eitthvað sem er gert. Þegar þeir að senda tölur í gegnum internetið þá mjög algengt að það sé hérna staðlað að allir gera þeir byggendjan. Svo þessi einfalt að lesa það. En hérna sjáum við EA32. Og hérna 64 bita, X86,
64. Og takk eftir að hérna þótt að þetta sé stærri svona hendur eða svona sem getur geymt tölurnar í. Og þá sjáum við að þetta samt sem áður ennþá rafað í little-endian og big-endian. Alveg saman hvað stærðirnar á hérna hérna höndunum á örgjörunum En þegar við komin yfir í big-endian, þá snýst þetta allt við. Ekki? Þegar við erum að prófa og skoða svona tölur hérna á tölvu og eins og ég segi, sko, ég ekki að gera ráð fyrir því að þið skiljið hennar kóða. Ég hérna, þið munum skilja hann hægt og rólega, við munum fara í gegnum marga hluti þarna sem að hjálpa ykkur að skilja þetta. En ef við takið þennan kóða og keyrið hann á skilinni, þá sjáum að hann kastar hérna einni tölu yfir í byte, við munum skoða þetta betur seinna. Og það þýðir að við getum alltaf að skoða töluna byte fyrir byte. Þannig að þetta myndi prenta út 15.13, byte fyrir byte, og ef þið eruð á byggendian vél, þá sjáum þetta byggendian, en ef þið eruð hérna little-endian vél, þá sjáum tölunar í little-endian. Þannig að takk eftir að þið getum prófað þetta, þið getum farað á tölvu og séð strax, þetta little-endian að byggendian. Ég heldur þessi mjög fáur ennum aðganga byggendian vél, ef við segjum svo En hérna, þið getum til dæmis farað á skelin og séð að hún little-endian. Með þessu. Ok, við kíkjum á þetta eftir pásu. Ég jafnvel að pæli hvort ég að bíða með þetta. Hvað hefur mikið tíma eftir pásuna? Ég með langar að fara yfir heimaverkefni eitt líka. Ekki allir hrifna því? Ekki? Hérna, af því ég held ég bíði með þessa glærur hérna, af því hérna, ég ætla að vera með sér fyrirlestur akkurat þetta efni, í staðan fyrir að vera fara yfir þetta bara svona á stuttu. En tökum þá pásu núna. Jæja, ég ætla rétt að fara yfir þessar glærur, bara ekki djúft. Sem sagt, í C og C++ og í mörgum öðru forritunarmálum, ekki öllum, þá til eitthvað sem heitir pointer. Og það hérna tákna með sem sagt sérstöku ritmáli í C og C++ og þið munið þurfa að nota þetta. Það með stjörnu og ómerki. Og við tölum að stjarnan segir sem sagt að við ætlum að tala innihald á einhverju. En ómerkið svona adressan á okkur. Ég mynda ef við labbum með ómerkið þá ég segi hvar ég gott að muna einhvern veginn svoleiðis. Og það virkar svona. Við erum með einhver staðar hérna inn í minni, einhver staðar inn í kubnum. Þar erum við með sem sagt einhverja tölu sem er geymd einhver staðar, eins og 6B3B0000. Og síðan höfum við áhuga hérna að geyma eitthvað hérna inni. Takk eftir, við gerum eitthvað eins og int a í C, C++. Setjum hérna 0x3b6d, það þetta hér. Svo getum við búið til pointer og það gert með svona stjörnu. Og þá eru sérstaklega að segja, já, ég ætla að geyma adressur þarna inni. Takk eftir að þetta innihaldið, en ef við líkjum minninu aftur við svona hérna stílabók, og þá getum við sagt að þetta sé línunúmerið sem höfum áhuga á. Og þá eru að segja sérstaklega að ég vil taka línunúmerið sem adressan á einhverju, og það gert hérna með ómerkinu, og seta það í B. Þannig að getum við sagt, sem sagt, adressan á A, hvar A í minni, 02.01.E3.B.A, þessi staður hér, og það það sem geymt hérna í B. Þannig að það þýðir að B veit í hvaða línu, ef þetta var hérna, sem sagt, skrifað í svona stílabók, þá B í hvaða línu A. Nei, ekki. Þannig að þá voru með sem sagt, A hérna línunúmeri sem geymt hérna í B. Þá vitum við seinna meir, já, hann að benda á A. En við förum mikið dýpri þetta seinna. Þetta samt svona aðeins gott að hafa þetta í huga, því að þetta svona eitthvað sem eru svona einfalt, en virðist alltaf snúast einhvern veginn svona í hringi huga fólks, þannig að við munum taka sér fyrirlestur það. Hvernig fólks snýst í hringi, sko. En það sem við ætlum að hérna gera núna, að við ætlum að kíkja á heimaverkefni 1 og ég ætla að fara yfir lausnina á því og þið með endilega spyrja spurningar. Þetta hérna það eina sem við munum fara yfir í Linux skipunum. Við munum kannski koma með eina svona litla skipun í viðbót. Við erum búin að dekka bara Linux hluta núna og við skulum bara fara í gegnum þetta.